Na ndende kusaba ntubugate umuseneto itokurukunga Onyonka. Tafadhali, your role is oversight. Calm down. If we are not going to oversight seriously over Kongore County, we will continue to tinde kachi contractor. Hoffman is not the first contractor ukure. Chikontrata chiakure ko chimaigange vanne batano. Tari wancha is depression ngekora ngetonke yo mubuko. Okorega asiogende oegwe loni uchake kubuatigu uruba kama bati esomenyete togokwa. Oyaba sikobolyo obo bunge bono tari bunge kobolya. Ege ntonda gete kobolya nege ntoke koruko gavana. Obo gavana bwa Kisii County. Abuna kinda gete kobolya. Wone kerana tirania. Omanyete. Ege teke kaira kosangetige. Omosacha bolye gete kiachire. Ana karansete sa. Na karansi sana kurudaga chete. Na tagare ile binge sana. Na tagare ile mangana mangi muna contractors bakolera. Na hani dalia mangana na mageni yale. Amangana na makoro. Na haro kireno nabona buga ko ikambera mpaka nkwana eva yale ntage tuko kwana. Niki ya kwa jibe se cheitu chiko ilana. Ayita konyare kana. Ay onyani jira ne delimo. Tagambu ya. Chairanire, nani chairanire. Ande ndo chiko chiko ilana chire. Muwanje babagirango. We will not like that. Omuntu orafikisia manganaya oronge egera abantu babebuya Kisii South omuntu kurukunga Gideon Nyandiricho yagi nero Kisii County no prepare for a very serious approaching war kota kodwa somo county commissioner o Trans-Nzoia ngochare nechinguru chinene akalemo borete nyimbo tangaine bosinya sai boliye gente kijachire aseri yetaria Yesu Kristo motorio ito nanto manage besa chiaye chirifu sano abante binga moega asiye yiyo matuka yagocha nani nimbo ato boene ngaki na rachindoto na oliero tigara agendi asiye lakini 2027 omondo ikaranse kerogo keria mwanda abatabiririe Gideon Nyandiricho yake county commissioner Trans-Nzoia yasa to konye mutwezi gotera secretary ya Yesu Kristo motorio ito Makabe oyagoro ku Makabe ni gare moko yone anyo metumuswati obinto na bago kwane njire yuna mwaro deigo oyo goro ku county commissioner of course takunyara gwaka siasa monobono igora smart me babo Makabe bakwane mangana ino mongwano muya sana. Thank you. Lakini ere motebie egente kigekorigwa ache aborie kuna gotoma abantu bakweba ngoria aya thank you. Bono twakorire echate korire echate bweka Biamono sana the majority whip Mheshimiwa Silvanus Soro Mwano Minto, my elder brother that I look up to the family yo Mwano Minto Hoffman Jacqueline na wana the 5Bs uno Mwano Minto Soraba atoragabia na abanyakenya robonsi pi so mani tole sama be gamba kwani God is good and all the time. Thank you very much. Chenimbuata maskani. When my seniors have spoken, tinko irole bintu biri bakwana. Ancheren kwane bintu biri byoka nkaransi. Ngentege tangani bagirango ba minto n'abantu abangaini muri. Mangana aya na iwote banga bagirangi nye bachaire I think osoro osibiri elieta lyo mugirango. Because I've been looking unaba chumbe bago kora mangana development. I was so impressed. Kerona aruchingu Mwano Minto Soro nkonyorari chintakana o akikishanga bonsi pinkonyora bali chibasari. Congratulations my brother. I look up to you on that. Again to Giyakabere. I want to make a very special request to the county government of Kisii. Na ndende kusaba ntubugate umuseneto itokurukunga Onyonka. Tafadhali, your role is oversight. Calm down. If we are not going to oversight seriously over Kongore County, we will continue to tinde kachi contractor. Hoffman is not the first contractor ukure. Chikontrata chiakure ko chimaigange vanne batano.
tari wancha is depression ge kora ge tonke yo mubuko okorega asyo gende oegwe loni uchake kubwatigu uruba kama bati esomenyete tugukwa. Let's talk about this kakika muranje decentralization ya kore tuchibeza churu Nairobi chichega chicheko konya abantu abataka batenenge. That is the role of devolution. Ekerongo ikaranza mbasaba iga abantu bamintu ime ya gusina bugirango eraundi yekero tokwenda guchigosia kuri y'uburayi tutumie omutu tutumie nkoro mena times tutumie nkoro ne nyororo twaba emotional abantu bakiranze anje tutumie obongo gwa kaigo ikaranza gwa kesabu 1 2 ama chibwaro rekana bosio ore na mato akoreki aigwe bya mono nya saba siseni gutigerande Jacqueline achana na yeye huyo, ni mtu yangu, achana na yeye huyo, anakuja na keti hapa we njuga karatika karansaga aino montone yani ayembaro chinga nokota magoro na aino monto karansaga basi. Very good. Mbe mona bagirango ba minto kaimuka mambia kogende chiro onyaga sukari ngaika mugonga ndo seta maguru ateba tiganda timoka eigonkirete nkaroro mwana yani umutoto isi nkaburgo moza chatigandeme umune chatengurantieme ebisembire ndo uche buchibosia chibureki chigo cha kubutokera nyambiri wakasabu yabo bya mono sana ngutigandega na rero mwana minto miruka. Thank you mbia mono na akorolire. Thank you contractors for the good job that you have done. Togenda rekubugaterana na ndikero mwaro rero mwana bo montasu kiribosyo igubuya na enya sase seni buo gotigana nenda mwa gaisiaga ngabone gago stoned one gero mumuraki nire munenta kana gutarere ndeko kuigubube ete igubuya na emambi go rero mwago na ebintu bicho usona ba minto ga totigenda mwa enkenke tobugaterane. We move our community yomogusi bosyo bia mono sana. Jacqueline ngo mwande 5,000 shillings na bamura bali amajuma njuna inumba ikiribuso yasaba seni bia mono sana. Asante. Thank you very much. Aya bia mono bona twakorire tigama okora enda ikaranza ante bianga tabuga tikende na mulire chiri biberaga enda ikaranza nyore kende na musani no musani lakini hakugurira ibikoro tigera matanga nga yokurira kira matanga agonde ngatabuga tibikoro to aya na akore chiri bisa tugenda gore bikoro to bono karwa aya bono ntubugate nango orori nero yokoro kueno kungubo snero irena nda snero na irwe na ongeire na chinda bona aya bona twakorire pi aiga ambu ate chisiri chiri buyibere chia omongwana okoroku daktari Peter ondie kiongubo ongeire 2000 yorere na inwe agoteba akobori aspiring MP South Mugirango so bonta baka modege ndeke gekorigwa tima no lori weke birore momo manyate ino bono aya azanti bona twakorire etogokora iga bana ba minto tia twakorire ngotangase geteke mogioka ngende nkaranze last time nane natangase bakego baka register nane tia tangase round ye koruta bakaganko restore abana 200 bali bago chikokora chikosi chia magoko ndo alusete last time 100 a few bali ba apply tafadhali around ye 200 ngenda baka nyamarambe like rieta nyagota eto bosondi bwe chianga eto kugwakana na eto kugwakana na somoni. We started that program for May intake ekio moelio bona onta eteko sangiriere ngori gocha se kenyoreke lakini tara sangiriere ngori naende eskuru nere taite ko changira chibes chinyinge sana kole tanda bageni abange mogeni omonene na nene skuru ya tabaka omogeni omonene kabisa no ri muragani achega are ta chibes chichieto ningo sawa na nene skuru kimuragani changire
Ereri Nyamwe bona na aba promise ri Nyamwe President etakobeka 30 million shillings bona oga etakobeka Nyamwe chibese chisaine, so I'll get a date moretega sawa sawa ndoje chibese chimuchi anjitira kinawa ndawa ya mule. Get the point. Take a step forward.